En primer lugar, localizaremos el ángulo de Lewis. Mover los dedos hacia abajo hasta el segundo espacio intercostal. En el lado izquierdo encontraremos el foco pulmonar y en el lado derecho el foco aórtico. Desde el foco pulmonar se mueven las puntas de los dedos hacia abajo 3 espacios intercostales a lo largo del borde del esternón. El quinto espacio intercostal izquierdo al lado del esternón es el foco tricúspide. Desde ahí se desplazan los dedos unos 5 a 7 centímetros hacia afuera hasta la línea medio clavicular. Este es el foco mitral o apical.